Kadang hidup merantau itu tidaklah segampang yang dibayangkan. Tidaklah seperti harapan mencari kesuksesan. Terkadang kita ketemu kesulitan, banyak cobaan dan ujian. Untuk itu, para perantau Minang, dia tetap bertahan apapun keadaan. Terkadang kita ini sudah punya tekad merantau ke mana pun pergi. Sepahit apapun kehidupan di perantauan, kita pantang untuk pulang membawa kesusahan ke kampung halaman. Untuk itu, marilah kita saksikan. Nah, mari kita lihat bagaimana cara-cara orang Minang yang jauh merantau ke pelosok sana, tapi ekonomi yang sangat susah. Nah, dia bertahan dengan cara-caranya sendiri, ya. Pantang baginya untuk membawa kemiskinan pulang ke kampung. Dia lebih memilih daripada susah miskin dibawa ke kampung, lebih baik perantauan ditambah lebih jauh lagi. Nah, untuk itu, mari kita lihat bagaimana cara-caranya dia bisa bertahan, bisa tenang menghadapi situasi kondisi kadang yang sangat rumit. Nah, kita lihat ceritanya orang Minang. Inilah trik buat bertahan bagi perantau Minang. Mari saksikan ceritanya. Ari patang ajo. Bukak di Gombuang ni, palari haliun lai. Ari lo jalan. Ka makan dak tu. Untuang kenal den jo si Wati yang di bawah. Atulah lama di Jawa tu. Iyo. Kenal den sinan itu den purak-purak muhe tu. Makan pitih dak ado lai lah. Anyo jak-jak lah tigo malam ko manggoda-manggoda taruih kan. Tu dah pai ka rumah ni. Rupo dek urang siko ko, kok batamu jo bos-bos nyo, nyo manganggap awak bos-bos ni ngarti banyak mah. Banyak urang awak mah, banyak pulo. Nyo sanang lah urang Jawa, urang awak mah. Keceknyo kok bakadai gadang lah. Awak yo pasar malam jauah sini. Awak gaya steady tu. Keceknyo bos gadang lah, dibianyo babuli lah. Sabantuak ari tu aja dia. Dinduak ni suko anak lah nyo. Sayang, tu lamak ni Jawa tu. Badoa sini mangaliak samalam ya dah. Lah payah lah gilo-gilo dia terpal itu malam. Ya. Nah, tapi ada sabantuak Wati kan, samo yang Wati, Wati juo ya? Amuah ya. Alah tilak lah makan malam ni ya. Ada tu dak, dan aja hari nanti ini lah. Tenang aja. Iyo, senang je. Lemah awak pura-pura cinta ni, tu ndak balari kali. Bukan cintanyo tu. Oh, salamo 2 minggu di Gombuang Utang ya? Salamo di Gombuang Utang, tu lamak di Jawa tu. Aku ajo dulu, wah, itu ajo ndak balari-balari lu dah. Nah, tu, kakak dia samo je. Kalau awak tu kan di Jawa tu sanang. Ya, baru nak dapek nak pituah samo urang tuo ni, elok kan rantau nak, yang buek salang. Yo, ambiak elok taruih tu kan, ya. Dari parangai, ya kan. Itu mah, itu mah. Urang salah parangai Jawa je. Sayang urang, ya. Iyo. Mereka mau baik. Alhamdulillah lah, ya. Jadi rantau urang tu jan baulah-ulah. Jan baulah. Babanyak kawan, je nyo. Banyak sanak. Iyo. Ajo kan inyo pabanyak taruih di sanak. Baik, kalau sampai aja tadi, ya, tak apa-apa. Ya. Ada bawa aja tu yang hatinya. Baik, salah di Jawa nak. Iyo, lamak tu. Wah, den di kampuang ni ndak pek kamar-kamar. Baru agak tailang urang lah carito, baru lah ka urang lah carito. Kalau di kampuang ni, nampak dek mamak ni, kadang ndak manganga, mamaknyo lah carito. Aku jawab lah. Urang mancari persahabatan ni. Itulah, siko, anu, macam ni tu. Pernah yang, pedagang, Mak. Apa, dia punya ayam di mana kan? Apa sebut? Kalau di siko, woi, tagantuang iman wak surang-surang ni jo. Tapi jo kok caliak, Amel tu pulang mandai lai, kuaik iman jo. Alhamdulillah, lek. Maaf, takah tu bayar nampak abang mah. Amel tu mah, lek iman dah. Ya, langsung aja soalnya. Alah. Itu betul ya, wah, paniang lah. Nah, kalau jawab aku iman lo nak kuaik dia doh. Tapi kalau Padang, kalau kampung lah pasti kuaik iman tu. Tapi kalau untuk Pulau Jawa lo, susah iman tu. Banyak godaan tu. Banyak. Cari. Wah, lah kacau. Ko di siko awak lah barari lo, gambaran nampak ni jo, kama, apo jo. Betul lah. Alah bakadai tu kali ni, Bang. Anda itu lah. Ajo buka ka kadai sampiang sapatu tu, siak kan ka toko gadang. Aku kenalan ajo tunjuak arah kaki. Tokonya mana, Mas? Yang itu. Kalau dari jauah tu, kecil toko jo kasado tu mah. Mana pernah sampai juga, mana, mana, mana. Alamak lah tu. Ada tak pernah? Weh, Mak. Punya tu, bakso sama kuat dia, Mak. Bakso sama kuat, pada lo, lain di induk, bego, martabak bangka tu, gak, loyang. Lah, Mak. Lah, sini, sini aja. Duduk sini aja, kata ya, induk, ya, lah. Itu sanang itu di Jawa, nak. Dia jangan pulang-pulang lah, yo. Paniang. Siko lah mancari itu, kan. Tapi ado yo nan babini samo di Jawa ko, indak sanang doh. Apa? Indak bali-bali aja, dah. Ado panggil lah dia, Amel. Mancari Amel. Ayo, Amel, dulu, Amel. Curiga lah tu, ni. Diimbau dek Amel tu. Yo. Sama aja, Din. Ado yo, ado. Minta kue mandi baso. Piti ndak ado doh, ya kan? Pakai piti Amel ado ka banga, ya kan? Yo. Pakai piti Amel lah, ya kan? Yo, kalau untuk makan bali nasi bisuak ko, ndak ado piti abang doh, kan? Yo. Pandai ya, Amel botol aja, ha. Mana tu lah? Bawa aja. Jajak ai mah, bisa ko, kotonyo. Amel lah nambah oto tu, yo. Ai, tambah tanang aja, yo. Tanang je dia. Ado lo, iyo, orang awak. Kalau bini samo Jawa ko yang kadang. Tu lah, yo. Alah tuo, nampak aja lah. Iyo. Ado lo tu. Lebih baik, yo. Lebih baik, yo. Kalau bini samo orang tuo ko bapacaran lah. Betul, Mak? Yo, bapacaran ni, yo, amonyo babinyo. Ado tagan, galeh sapajangan di sampiang kadai urang. Iyo. Tinju tu punyo awak tu satu rumah. Iyo. Amuahnyo. Amuahnyo. Tapi nama nu tu, labiah pitih, eh. Dicampak lah, barangkat lah kamu di sini lagi, je. Itu nama bini, nama lampai tu, nama Jawa tu, pek tu. Jadi payah lah mamiliah. Banyak pulo. Jadi caro manandonyo ka tu. Tapi rato-rato kok dapek nan gadih, iyo tinayo, yo, yo, kadang, yo. Kalau kata, yo, dia banyak. Ada doa tu, rancaknya. Dia gadih, yo, kan, kayak gitu, Bang. Iyo. Yo. Banyak lain tu. Iyo. Yo. Tapi kok nyo batikah juo, tikah tu jo lah siap lah, siap maningganyo. Cuma, yo, ni, kita tu jo, awak lah salamaik takah tu, alai. Itu, indak bisa, macam-macam inyo. Tu cari lah, cari. Dia cari, cari lah. Tu di Pulau Jawa ko, macam tu urang mah. Oh, ndak anu, daun telas. Iyo. Ndak salebar daun telas mah. Ndak salebar daun kolor. Iyo, daun kolor, yo. Daun kolor. Ndak tu, jadi ndak tu lah. Pokoknyo tu patah tu mah. Di samayo jalan tu lah, buek elok je mah. Samayo lah, iyo lah. Iyo, lamo tu Jawa, nah. Lamo lah. Nah, abang nak babini samo Jawa ni, baa ni, Kak, ni. Kan abang ni dah. Iyo, sanang bana babini di Jawa ni, sanang. Iyo. Rumah ndak ngontrak, rumah ndak ngontrak. Aden dulu ndak lah pagaleh, ndak pagaleh. Ndak lah kacau. Nah, kamari aku kok takana aku sakik-sakik je di kota malam. Sakik kacang, sana ka maben, tu be bini je lo. Ah, kalau bini se marawak tu, Cak, tu. Kaki anu, kat rumah dia kau juga, tu. Kadang-kadang dia ada orang. No, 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 no. Pulang dah. Ah, jadi bini sekolah. Malah, malah bini tu, Bang. Oh, tu mah rata-rata ni, Bang. 89% dalam Padang banyak bini mah Jawa ni, Bang. Oh, banyak. Ya, di karano tu lah tu. Bahkan, ado nan misalnyo, nyo bini di Pangandaran, ciek, atau Jawa Tengah, ado lah, ciek. Purwokerto, ciek, Lewangi, ciek. Mo limo, kan? Nan lai tabukak pangana. Tabukak pangana tu. Kan ado nan ndak? Ah, ndak tabukak pangana tu. Ah, katahuan bini tu. Angkek lah sorang tadi. Ah, dan mesti takang je. Banyak lah tu, apolagi di Kalimantan Timur tu, ah. Daerah timur, Jawa, daerah timur, Ponorogo, Pacitan, Ngawi, atau banyak tu urang awak kadang-kadang tu. Untuak maambiak ati urang siko gampang, ndak na bapitih awak tu utang martabak, atau bawa martabak. Pokoknyo ado uleh-uleh. Ado uleh, sanang tak? Induak aja. Lai buat di bol labu rumah tu lu. Yo. Ah, dia mah, oh, martabak bamintak samalam tu. Ah. Ado lagi, kan? Lagi apo tu? Ayo tu. Ayolah, tu carito.